Sadece ton balıklı kalmış. Herhalde Nuri seviyordu ya. Seviyordur. Bir tane de süt mü alsam? Süt alacak para kalmadı bir şu an. Boş ver sütü. Para kalmadı, resmen süt alamadım. Arkadaşlar mamalar çok güzel biliyorsunuz. 23 liraya düşmüş A101'de. 14 tane aldım. Ton balıklı kalmıştı. Hepsini maalesef ton balıklı aldım. Sığır etli bitirmişler. Olsun, evde zaten sığır etli vardı. Annesi!